Fafa Strenot. Esaki ta enteramente otro otro sorto di kuenta, di otro banda. Un di e sona mas pekuliar tabata Fafa Strenot. Niun hende no tabata sa kiko ta kome niun di ta drumi. Ta topa ku ta top'é ta dual rònt di kayanan di otro banda sin ku bo sa for unda ta sali ni nunde ta bai. Su wowo glas glas manera morto na bida. Bo papia ku ne tabata kontestá i sigui lastra pia bai manera te sota na mundu. Mi por bisa bo kuantu bia mi mir'é pasa i pensa ta ki sorte hende lo e tabata promé, ta kiko el a pas'é ku el a bira asina. M'a yega di tende rumor sí ku e tabata bashá será ku un señora ku a bin muri i ku for dje dia ei el a keda poko straño. Ma nunka ni den mi fantasia di mas ekstrabagante mi por a maginá mi ta kiko en bèrdat a mark'é asina. Te un dia ku m'a buska defuntu Manchi mi tio na nos lanterno pa dun'é un brek for dje ambiente di hende bieu ei, esei ta su mes palabra, pasa kumpra un kai señoritas p'e uma i bei sinta kuné na bar di Neto dilanti plaza. E promé bòt plat tabata seke muri. Ora nos a mira Fafa pasa e for riba sera, su pia ta lastra i su kabes leu manera kustumber. Tio Manchi, mi di, abo sa tur reto di tur hende. Bo por konta mi ta kiko pasa e hòmber ei ku ta kana dualu asina? Esei si ta un kuenta straño, bo sa, el a kontestá. Un kuenta tristu i straño. I asina mami sa Fafa su historia te ku awe, ku te awe ta pone mi sinti un webe friu ki ora ku mi mester kòrdiá. Parse ku Fafa Fafa Strenort tabata un hòmber basta bon pará. E tabata hende banda bou, bibá na Rabi Juan na Demos Bebado. Facundo Famenter, manera tabata yama e kranchi, tabata tin e ta tin pida kunuku ku su mami defuntu a laga p'e i basta kabritu ku karné. E tabatin tambe su pida hòfi ku dansflur bo i un pal di mesper kaminda tabata sa pone fiesta di paga ku kayòl. Ma loke e tabata lora ma tantu kuné tabata su bus i palu ku e tabata hiba trese ku ta kuné ku ta tin ben koyasi koyasi di apuro. Fafa ku trinta i piko aña tabata soltero ainda, ma komo ku e tabata wou ku pará riba su kurpa, ku su mes kai blòki ku stupi fresku, ku su sèndel su saku i su paña semper nèchi na su kurpa, e tabata basta popular serka sekso femenino. Pa kolmo, e tabata konosí komo bon bailadó ku tabata bon biní na tur fiesta, tantu na Kunuku komo na Punda. Ta den un dje baile na e mes, den Santa Elena, na kas di Jayo, Doña Cayorger, amor pasional, el a bin topa ku Maria del Carmen, un pal di galiña di den dòmi na otro banda. Maria, ku kariñosamente nan tabata yama Michi, tabata yu di tata krioyo ku mama dominikano. Un galiña haltu ku kuelo kore mesper, un kurpa esbelto manera seru i vayenan di banda abou, anto dos wowo ku ora nan fia bista riba bo ta manera ta fuma bo ta bira. Ku su 20 aña tabata promé bia ku Michi a bai fiesta Kaiòri i e tatin poko ripara di lanta balia. Ma Fafa, semper alerta pa konkista pa konkista nobo, un pèrdè pa gana. El a kumpli mesora ku su deber di her pa lanta dams, i ora ku e dams a baha kara ninga konfus, e no a dun'é ni ora ni porta. El a sigui kòmbersá ku argumento bashá konvinsente te ora ku por fin e mosa a permití e maestro baliadó guia su pianan insierto pero presioso riba e flur di tabla kubrí ku puiru. Tabata komienso di un amor tierno i romántiko. Despues di e fiesta, Fafa su kurpa a bai bèk Rabi Juana den su bus di palu, ma su kurason keda bula batiala den hanchinan di dòmi. Michi esei, un ser un wowo henter anochi, maske kon kansá su kurpa tabata di sigui e yònkuman elegante su pasonan kompliká. Drumí riba su kama den sukú, ainda e tabata sinti su kurpa entregá den brasanan fuerte, ma den un pòpchi sin boluntat propio. Nan ta tin morde hasi pa nan. E nochi ei, nan destino tabata seyá. Un destino miskiña i kruel, por sierto, ku a regalá nan apénas 2 aña di felisidat. Nan a namorá kòrtiku, kasa lihé i bai biba kontentu di nan alma den Fafa su kas nèchi, el a laga drecha mas bunita ainda pa risibí su Michi. E tabata regalá su esposa stimá kiko ku esei su alma tabata deseá. Nan tabata sali di fiesta, sine, restorant, tur kaminda por broma ku otro, radiante di felisidat. P'esei, ora ku Michi a kuminsá ta hasi kos sin grasia, ta ninga di sali di balia, di bai piknik kuné, Fafa a haña su aktitut poko straño, ma su amor tabata asina grandi ku el a adaptá su bida na Michi su beis. El a pensa, Bo ta a yega ora di sinta na kas skucha radio, di kuminsá pensa riba yu, di plania pa futuro. Ta dia ku Michi a drei bis'é di banda asina manera ta kos importansha ku dia ku e muri i ku e bateria na punta di mesun graf ku su mama, e dia i numa el a kuminsá sinti ku tin algu robes ta pasá. Michi un dun'é chèns di no preokupá. E malesa a avansá ku rapides i di kandela e morti i no a pasa ni un siman ku Fafa yega bèk for un kareda punta, haña Michi drumí riba kama mes bleke ku sinchi ku tabata karga su kabes. Spantá, Fafa kai sinta banda dje, tene su man. Ma úniko kos ku e por hasi pa su kasá stimá tabata skucha su último palabranan. Kòrda kiko bo primintí. Fafa keda sinta ku man ta bira friu den su man di dje, sin por komprondé ta kiko ta pasando ku mi. Tabata un belorio masha tristu. Tantu Michi komo Fafa tabata hende masha stimá den bario, den ter banda bou i se hopi hende na Punda. Tabatin gran kantidat di hende na morto i pastor a hasi misa prediká masha emoshonal. E kèlder ku Fafa kumpra den Santana Bárbara tabata nobo nobo, masha bunita pa su dòrmi. A laba mannan debido òrdu i asta pastor a pasa un ratu na kas. Tatin 8 dia ku masha hende, bon ku e bebe, bon ku e kome. Ma bida ta sigui i despues di 5 siman mas su so den kas ta logra wowo. Fafa mester a kibra su letargo, hasi un duru, bay ku e djabe. Manera sa ta kustumber den yüni yüli, el a keda dilanta mardugá grandi pa bay bai Punda pa bay buska un famia ku basta yu ku subrina pa hiba nan Wespen bay pasa vakansi na Kayaya. Sin gana, el a lanta sera por di kas su tras, sali den ainta sukurito ainda pa bay kumpli ku su deber. 2 siman despues, ora ku ya nan stoi buska Fafa te hasi misa p'e, el a kana sai den Fremont San Diego. Da poko makamba ku ta saka potrèt di banda a mir'é ta trompeká, su paña tur na wèrtela, su kurpa flaku manera karpachi. Nan kore bai buska yudansa i polis a bin lei a bai kuné. Anto for dje dia ei el a keda sin. Nunka mas Fafa Strenor un buska drechi di su kas, ni di su hòfi, ni di su bestianan. Nunka mas el bai banda bou. E polis nan ta konta ku ora nan tabata bai kuné den nan trùk, el a murmurá un historia bruá di un muhé na blanku sin pia ku meimei klof a purba para su bùs. Ora ku morto spantá el a dera tròt a bai, el a tende un stèm su tras ta bisa, No kore duru, Fafa, mi ta den kaba. Anto ku despues di esei e no ta kòrda nada mas. Ajo, m'a lubidá di bisa, e bus di palu sin aña mes dia ku Fafa pèrdè. E tabata pará dilanti porta Santana Katóliko na Rodeweg banda Dòmi. Parse ku riba banki shofèr ta tin maneshi di señora.